Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсшьара мшқәа рзы иҟаз амш цәгьақәа ирыхҟьаны зегь раасҭа ԥхасҭа роуит Гагреи Пицундеи. Амшын ацәқәырԥа ашьҭыҵра Гәылрыԥшь араион анхацәа иахьынӡарԥырхагахаз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Шьоҭа Салаҟаиа иԥшәмаԥҳәыс Валентина Канџьериаԥҳа риубилеи иазкын аҭҵаарадырратә конференциа. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи ареспубликатә унитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамчи Аҟәа ақалақьи Гагра араиони радминистрациақәа рхадацәеи алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Уи иазкын абҵарамза 26-27 рзы ареспублика Амшын Еиқәа ахықә азааигәара аҭыԥ змаз аԥсабаратә рыцҳара. Гагра амшын аҿықә аинфраструктуреи аҩнқәеи аԥхасҭа ӷәӷәа рыҭоуп. Афымца еихшарҭақәеи аӡеизгарҭақәеи аӡы рыҵалеит. Гагра араион акоммуналтә маҵзурақәеи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи Амшын Еиқәа афымцамчи еицхырааны аԥсабаратә рыцҳара ахҟьаԥҟьақәа раԥыхра нап адыркит. Арҭ аусурақәа ҳәаа ақәырҵон Амшын Еиқәа афымцамч анапхгара рхаҭарнакцәа Ҭенгиз Гырџьынбеи Рамин Зенгишвилии. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба иҳәеит, алашарбага аҳаблаҟны ҩнқәак аԥхасҭа шроуз. Александр Анқәаб аԥсабаратә рыцҳара иҟанаҵаз аԥхасҭа аԥыхра знапы алаку аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа рнапы ианиҵеит аҭыԥантәи амчрақәа иреилдыркааларц имҩаԥырго аусурақәа ртәы. Аԥсшьара мшқәа рзы иҟаз амш цәгьақәа ирыхҟьаны зегь раасҭа ԥхасҭа роуит Гагреи Пицундеи. Абҵара 26 рзы Гагра араион аҿы амшын ацәқәырԥара иахҟьаны иҟалаз аԥхасҭа арҽеира иацҵоуп. Ааха зауз аобиектқәа арыцқьара иаҿуп акоммуналтә усбарҭақәа русзуҩцәа, аҭыԥантәи анхацәа. Аӡы ршәҭәы ақалақь аҿы макьана иҟаӡам. Афымца лашарагьы ахьеиҭашьақәыргылам ҭыԥқәак аанхоит. Амшын ацәқәырԥақәа иҟарҵаз аԥхасҭа арҽеиразы шьыжьнаҵы ақәа шауагьы араҟа аусурақәа цоит. Амшын иаанагаз алыкь ақәгара иаҿуп. Арҭ авидеокадрқәа ҭыхуп Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз Гаграа рҵеицәа ирызку абаҟа иаҵанакуа апарк аҿы. Араҟа амшын алыкьи ахаҳәи маҷымкәа иқәнажьит. Гагра ақалақь Аиааира ашҭа ахԥатәи ахәҭа даара иӷәӷәаны аԥхасҭа аиуит. Амшын аԥшаҳәа ашьаҟауаа рымҩа иахьныҟәоз ахаҳәцәы ықәҵит, иӷәӷәаны кырџьара иқәҵит. Алыкь ақәгара, нас ари зегьы ӡәӡәаны ирыцқьатәуп. Иацы инаркны аусурақәа ирылаган, аусурақәа амш цәгьа иахҟьаны иаанкылаӡам, аусурақәа цоит, араион аусбарҭақәа русзуҩцәа, иара ус ақалақь ауааԥсыра, анхамҩа-бзазаратә ҟәша ауааԥсыра зегьы напы еидкыланы аус руеит. Абазгаа рымҩаҿ иҟоу аҩнқәа рыҵаларҭақәа, алаҳаӡы аҩнқәа амшын ӡырыҩналеит, ацәқәырԥақәа аԥхасҭа ҟарҵеит Терешкова лымҩаҿгьы. Качканианаа рҭаацәа амшын иазааигәаны инхоит, ацәқәырԥақәа рыҩны аҩбатәи аихагыла иахыҽҽаны икаҭәон. Что здесь было? Здесь была летняя кухня. Всё было, вот мы с мужем находимся здесь. Пошла волна. Вроде как понемножку, потом сильнее, сильнее стала бить, пробила нам вот стену и всё вот здесь засыпало. Больше метра, наверное, 1,5 метра поднялось. Окна просто невозможно было загородить, потому что волна била так, что через крышу оно всё приходило. Ничего не, вот всё, что было, вот всё пропало. Вы дома находились? Я нет, муж мой дома был. Я когда приехала, уже было всё поздно. А зайти смогли вы, когда приехали? Зайти через... Нет, вот не могли зайти, потому что очень большая волна была. Через двор и то не могли, потому что всё было в воде. Холодильники, газовые печки, микроволновки, вся вот техника, что ещё, вот что сказать, всё, что было бытовое, всё пропало. А в дом вода зашла на первый этаж? Да, в дом зашла, вот окна побила, все окна побила, всё. Всё это побило. Гагра араион ахадара иаҵанакуа аусбарҭа ҷыдақәа зегьы амш цәгьа ахҟьаԥҟьақәа раԥырҟәҟәаара иаҿуп. Агәамсами алыкьи рықәгаразы атехника еихшаны ақалақь аҟны аус ауеит. Амҩақәа, апаркқәа, асасааирҭақәа, ахатә ҩнқәа еилдыргоит. Техника распределена, все муниципальные унитарные предприятия распределены по городу, по району. Устраняют, скажем так, последствия. Вся техника задействована. Работаем в таком штатном режиме повышенной готовности. Очень много обращений, очень много заявок после последствий. Технику распределяем по мере возможности там, где она крайне необходима. Гагра аԥшаҳәатә инфраструктура аԥхасҭа иуит, ацәқәырԥа ӷәӷәақәа амаакырҭақәа ԥырҽит, аҵыргәатә ҭыӡқәа карыжьит, акырџьара ахаҳә цәықәҵит, амшын аԥшаҳәаҿы игылоу акрыфарҭақәа, асасааирҭақәа ааха роуит, џьара-џьара ахыбрақәа рыхәҭак арбгеит, даҽаџьара асаркьақәа ԥнаҽит, еиҳа имариаз аконструкциақәа ацәқәырԥақәа еиладырбгеит. Иҟоуп обиектқәагьы хара имгакәа заартра азгәаҭаз, аха амш цәгьа зегь бжьнахит. Гагра ақалақь аҿы макьана аӡы рыжәтәы ыҟаӡам, аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз ҩнқәак рҿы афымца алашарагьы еиҭашьақәыргыламызт. Анасос станциа аӡы ахьаҵалаз иахҟьаны, Гагра ақалақь аҿы иаци иахьеи аӡы ыҟаӡам макьана. Ақалақь ауааԥсыра аӡы рыжәтәы рыгымхара азыҳәаны, аҩнеихагылақәа рҿы аӡы цқьа, аӡы рыжәтә нагоуп. Амашьынақәа аҩнеихагылақәа рыҵаҟа инеины аӡы ауааԥсыра ирыдыргалоит. Амш ҳазыԥшуп, амш ишаҳнаҭаз еиԥш, абарҭ амоторқәа ирбаны аусура иалагоит. Афымца лашара џьара-џьара ҩнқәак иахьыҟам ыҟоуп макьана. Амш цәгьа Гагра иҟанаҵаз аԥхасҭа ахьынӡанаӡо макьана ишьақәдмыргылаӡац. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭагалан аҽарцәгьеит аҵыхәтәантәи ҩымш, аԥсшьара мшқәа рзы аԥша аҵаны ақәыршҩы ауан. Амшын ацәқәырԥақәа 2-3 метра хыхь ишьҭыҵуан. Абҵарамза 29 инаркны амшқәа еилгоит, аԥхаррагьы ҟалоит, рҳәоит аҳауагәаҭаҩцәа. Амшын ацәқәырԥа ашьҭыҵра Гәылрыԥшь араион анхацәа иахьынӡарԥырхагахаз еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ҳәара аҭахума, аԥсабара аҿаԥхьа ауаҩы иԥсыгагьы шилымшо, ҩымш раԥхьа иҟаз амш цәгьақәа ирхырҟьаны, Гәылрыԥшь араион Гәылрыԥшь аҳаблаҿы ауааԥсыра рыҩнқәа рҟынӡа ацәқәырԥа наӡо инеиуан. Уи ауха амш зеиԥшрахозеишь ҳәа ргәы ҭаӡыӡо иазыԥшын. Иахьагьы амшын ацәқәырԥақәа ҭынчӡам. Сандра Габуниа Гәылрыԥшь аҳаблаҿы дынхоижьҭеи 25 шықәса ҵуеит. Рыҩни амшын аԥшаҳәи 100 метрак роуп ибжьоу. Амҽыша ауха амшын ацәқәырԥақәа рымчхара даара иӷәӷәан, ҳаршәеит, лҳәоит Сандра. Мы её выбегали, как-то разметали, ну, такой силы были волны. Я первый раз такое видела. Я уже подняла документы наверх и вещи какие-то тёплые. И что, всё же не поднимешь там, диван не поднимешь, это не поднимешь. Очень жалко было. Вот. А когда вышли сюда, увидели, что здесь поломано, просто волны шли трамплином. Я думала, что наш маленький заборчик они вот так вот просто перепрыгнут. Очень было страшно. И в ночь уходить, если ещё бы и свет выключили, не знаю, там все пишут, переживают, я не знаю. Я такое вижу первый раз за всё время. Вот я не знаю, я 25 лет вот здесь. Макьаназы амшын ҭынчӡам, ицәқәырԥоит. Иара иҿықәнажьлаз аԥслымӡи ахаҳәи ауааԥсыра рхатәы мчқәа рыла арыцқьара иаҿуп. Узыргәырӷьаша, аӡы аҩнқәа ирыҩнамлаӡеит. Ландшафт поменялся, где-то метра на 2 вниз ушла вот эта вся земля, унесло. Вот. Здесь у нас был скверик, дети здесь играли. Ну, вот и здесь забор всё поломало, но это мелочи. В общем, нельзя сказать, что мы прям пострадали. Здесь, естественно, надо будет технику вызвать, там, я не знаю, трактор, что-то, для того, чтобы всё это почистить, потому что руками нереально всё это чистить. Конечно, это абсолютно не рядовой шторм. И действительно, я здесь нахожусь с 79-го года, такого на моей памяти не было. А раньше, говорят, бывали и покруче шторма, когда вода вообще туда уходила. Ну, вода в дом зашла? Нет, вода в дом не зашла. Гәылрыԥшь араион амшын аԥшаҳәаҿы иҟоу зехьынџьара аҭагылазаашьа еиԥшуп. Иаҳҳәап, араҟа аԥхын аус ауан акаҳуажәырҭа, иахьазы аԥслымӡи ахаҳәи ҩнажьуп. Гәылрыԥшь араион ахадараҿы иҳарҳәеит, амш цәгьа иҟанаҵаз ааха уи иаҟара ишдуум. Иаԥҵоуп акомиссиа уи аҭҵааразы. Аҳауагәаҭаҩцәа ирҳәоит, мчыбжьык ала аԥхаррақәа гьежьуеит ҳәа, аха анаҩс 3 градуск инарзынаԥшуа ахьшәашәарақәа ҟалоит. Агаҿа иаԥну адгьылқәа рҿы ақәа леиуеит, ашьха иазааигәоу адгьылқәа рҿы, иара ашьха ҭыԥқәа рҿы асы леиуеит. Анаҩс ахәаша инаркны амш аатуеит, амра харагьы шьҭыҵуеит, 16 градус инаркны 20 градус аҟынӡа бжьаратәи. Амшын иазааигәоу ақалақьқәа рҿы аҳауа ԥхара 18 инацны градус ала иҟалоит. Ашьха қыҭақәа рҿы уахь иаҳа аҳауа ԥхара маҷзаауеит, 14, 16 градус аҟынӡа. Асида Ахсалба лажәақәа рыла, ԥхынҷкәын мзазы асы ауӡом, иауазаргьы ақәаба-саба акәхоит ҳәа. Аӡынра сынтәа ибзианы имҩасуеит, иашоуп, аӡынра шӡынроу ицароуп, аха агаҿа иаԥну ақалақьқәа, ақыҭақәа рҿы асы, ақәабаа сабаауп ҳаззыԥшу, даараӡа имаҷхоит хыԥхьаӡаралагьы, еиҳараӡак ақәоуп иаабо, иахьа иҳамоу информациала. Ашьха қыҭақәа рҿы ақәеи аси еиланы илеиуеит, асы анлеиуагьы уагьы ишьҭахаӡом, ҩымш иреиҳаны. Декабр мзазы аҳауа ԥхара 1-2 градус аҟынӡа иҳаракхоит. Жьырныҳәа, ианвар мзазы аҳауа ԥхара 3-4 градус аҟынӡа иҳаракхоит аклимат норма аҵкьыс. Жәабран мзазы 4-5 градус аҟынӡа иҵегь ишьҭыҵуеит аҳауа ԥхара. Ацәқәырԥақәа рышьҭыҵра зыхҟьаз аҳауа хьшәашәеи аӡы ҟәандеи реиҿагылароуп, рҳәоит аҵарауаа. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ермантәыла аԥыза-министр Никол Пашиниан ишиашоу ицоз аефир аҟны азҵаара ирҭеит, Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхьыԥшымра азхаҵара Ереван изыхиоума ҳәа. Уи аҭакс Пашиниан иҳәеит Қырҭтәыла адгьыл ҵакыра акзаара дшадгылоу. Убри инамадан Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз аҳәамҭаҿы иазгәеиҭеит Никол Пашиниан иҳәамҭа Аԥсны асуверенитет ишаҿагылоу. Аслан Бжьаниа Ермантәыла аԥыза-министр игәалаиршәеит Аԥсны аерман жәлар ҳаҭырла ишырзыҟоу. Дара рыхәҭак иҳаҩсыз ашәышықәсазы аҭыԥ змаз атрагедиатә хҭысқәа раан Аԥсны хеиқәырхарҭаны ишырзыҟалаз. Иахьа Аԥснытәи аерманцәа аус руеит ареспубликатәи аҭыԥантәи амчрақәа рҿы. Аерман бызшәеи акультуреи ацхыраара рымоуп. Аерманцәа рапостолтә уахәама ашәқәа аартуп. Аԥсны инхо аерманцәа ирымоуп Никол Пашиниан Ҟарабахтәи аерманцәа ирызимҭаз зегьы ҳәа азгәаҭоуп Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз аҳәамҭаҿы. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа Ашот Минасиан, Галуст Трапизаниан, Ерик Рштуни, Левон Галустиан рыбжьы ақәдыргеит Ермантәыла аԥыза-министр иҳәамҭа. Дара Никол Пашиниан игәаладыршәеит ихьыԥшым Аԥсны ишынхо 42 000-ҩык аерманцәа. Иазгәарҭеит аԥсуаа дара рзы ишаԥырҵаз аҭагылазаашьақәа зегьы, ахатәы бызшәа аҵареи, ақьабзқәеи атрадициақәеи реиқәырхаразы. Ҳара ҳхы шьҭыхны иаҳҳәоит Аԥсны ҳтәыла ауп ҳәа, азгәаҭоуп Жәлар Реизара адепутатцәа аерманцәа иҟарҵаз аҳәамҭаҿы. Егьырҭ ажәабжьқәа. Ҩыџьа аҵарауаа хатәрақәа ҭаацәарак аҟны. Еицырдыруа аҵарауаҩ академик, афольклорҭҵааҩ, алитератураҭҵааҩ Шьоҭа Салаҟаиеи уи иԥшәмаԥҳәыс абызшәаҭҵааҩ Валентина Канџьериаԥҳаи ииижьҭеи 90 шықәса аҵра иазкын Дырмит Гәлиа ихьыӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысыз аҭҵаарадырратә конференциа. Уи иалахәын онлаинла Нхыҵ Кавказынтәи аҵарауаагьы. Ажәабжь иацылҵоит Алика Ҭраԥшьԥҳа. Ихатәроу аҵарауаа Шьоҭа Хьыџь-иԥа Салаҟаиеи уи иԥшәма Валентина Ҳаџьмеҭ-иԥҳа Канџьериеи аԥсуа ҭҵаараҿы рлагала даара ирацәоуп. Афольклорист, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, академик, акритик, алитератураҭҵааҩы Шьоҭа Салаҟаиа нарҭҭҵаараҿы атеориа ҿыцқәа аԥызҵаз, аԥсуа фольклористика амҩаду ахь ицәырызгаз, асаркьал еиԥш аигәныҩра ду ҟазҵаз ҵарауаҩуп. Уи иԥшәма абызшәадырҩы, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, адоцент Валентина Канџьериаԥҳа лнапы аалакын аԥсуа-абаза бызшәақәа ирыцу ауадаҩрақәа рыҭҵаара аус. Уи иазкны аусумҭақәа рацәаны иҭлыжьхьан. Лхатәы дунеи лыман, лхатәы гьама лыман. Аурысшәа аҟынтә аԥсшәа ахьеиҭалгоз ахәыҷқәа бзиа ибаны иаԥхьарц азыҳәа имариоушәа убоит ус еиԥш унадыххылар, аха абызшәа арҿиараҿы аԥҳәыс ачысҟ бзиа ҟазҵо иахьаҵкыс уаҵәы лнапкымҭа хаахарц азыҳәа еснагь илыԥшаауеит иаҳа изырхааша, иаҳа гәыблра узаркыша. Убас еиԥш абызшәа бзиа избо, абызшәа уаҵәы иаҳа амчра аманы иҟаларц азыҳәа иуԥшаауеит азнеишьақәа. Урҭ, убарҭ ауаа ҭаацәарак, институтк иалшан иҟанаҵаша рылшеит. Шьоҭа Салаҟаиа алитература аҭоурыхи абызшәадырреи уҳәа инапы злакыз рацәан, аха еиҳарак аџьабаа здибалоз зегьы иаарылукаартә иҟоу ҳмилаҭтә фольклор аизгареи аҭҵааратә уси роуп. Иара дравторуп 200 инареиҳаны аҭҵааратә усумҭақәа. Истатиақәеи ишәҟәқәеи ирызкуп афольклортә хыҵхырҭақәеи амилаҭтә литература аҭоурыхи аԥсуа-адыгеи егьырҭ алитературатәи акультуратәи еимадарақәа. Еиҳау иеихьӡарақәа зегьы зыдҳәалоу акәхеит аԥсуаа репикатә традициа аизгареи аҭҵаареи. Убарҭ аепикатә жанрқәа хаҭала ирызкуп идиссертациатә усумҭақәа рыҩбагьы. Ифундаменталтәу имонографиатә рҭҵаамҭақәа, аԥсуа жәлар рфырхаҵаратә епоси, иара убас аԥсуа нарҭтә епоси. Арҭ арҿиамҭақәа аҭҵаарадырратә дунеи аҿы инарҭбааны иазхарҵахьеит, рыгәра ргахьеит, насгьы аԥсуа ҭҵааразы акрызҵазкуа алагамҭа дуқәаны иԥхьаӡатәуп. Жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа иалахәыз ражәахәқәа рҟны ирзааҭгылон аҵарауаа рыԥсҭазаареи рыҿиаратә мҩеи. Дара зегьы инеиԥынкыланы иазгәаҭон урҭ рџьабааи рлагала дуи аԥсуа науказы. Аинститут аҿы лусура шықәсқәа ирылагӡаны, Валентина Ҳаџьмеҭ-иԥҳа иаԥылҵеит 60 инареиҳаны аҭҵаарадырратә усумҭақәа, 50 инареиҳаны акьыԥхь рбахьеит, иаанханы иҟоуп анапылаҩырақәагьы. Бызшәадырҩык лаҳасабала, аҵарауаҩ ҷыдала иалкааны иҭылҵаауан алексикологиа азҵаарақәа. Лнапы алакын аԥсуа-абаза диалектқәа реиҿырԥшратә анализ, хадаратәла аус адылулон ашьхаруатәи адиалект, уи аҷыдарақәа ракәын изызкыз лкандидаттә диссертациагьы. 1976 шықәсазы Қарҭ иҭыжьын иара ашьаҭала иҩыз амонографиа «Аԥсуа-абаза лексика иазку аочеркқәа». 1984 шықәсазы Аҟәа иҭыҵит «Из истории развития абхазского литературного языка в дореволюционный период» захьӡыз аҩбатәи лмонографиа. 2018 шықәсазы Валентина Канџьариа-иԥҳа диижьҭеи 85 шықәса аҵра инадҳәаланы, Аԥсуа ҭҵааратә институт аҵарауаа рхеилак аӡбарала еидкыланы иҭыжьын иалкаау лыҭҵаарадырратә усумҭақәа реизга. Аҵарауаа Шоҭа Салаҟаиеи уи иԥшәма Валентина Канџьариеи ирызкыз жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа аинтернет имадарала рхы аладырхәит Нхыҵынтәи аҵарауаагьы. Алика Ҭаршьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра Донбасс ахақәиҭтәразы еибашьуаз Мырзаҟан Ачбеи Шамиль Дасаниеи рыԥсыбаҩқәа аҩныҟа иааргеит. Шамиль Дасаниа иԥсыжра ҟалоит Гагра араион Цандрыԥшь ақыҭан, Мырзаҟан Ачба Гәдоуҭа араион Приморская ақыҭан. Аҟәа инхо ҩыџьа ашьауӷа ҭакԥхықәра иақәыршәоуп анаркотикатә маҭәашьарқәа раахәареи рыҵәахреи рзы. Шәахәаԥш Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Аҟәа инхо атәылауаҩ закәан шьаҭа амамкәа, аҭира хықәкыс иҟаҵамкәа, арҩашьыгатә маҭәашьар амазаара аахәара идрыԥхьаӡалоит. Андреи Галимул-иԥа Мухамашкин даанкылан аҳнықалақь Гагра араиони рыҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа ршьаусԥшаара ҟәшақәа русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз ареидтә усмҩаԥгатәқәа раан. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ идбалан арҩашьыга марихуана згәылаԥсаз ақьаад еилаҳәара. Уи ԥшаан иара иганахьала имҩаԥгаз аимдараан. Аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы атәылауаҩ Мухамашкин аҭыԥ ахымҵразы напаҵаҩрала доужьуп. Ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Хыхь зыӡбахә ҳәоу ахылаԥшырҭа иара убасгьы Аҟәа инхо Ломиа Алексеи Руслан-иԥа иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит. Иаанкылаз хаҭала иеимдараан идбалан аҭшьар зҭаз амедицинатә гәыр, анаҩс аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аекспертцәа ишьақәдыргылеит, ирыԥшааз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон шакәыз. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит аҳәынҭавтоинспекциеи аҳнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа. Атәылауаҩ Ломиа аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Абҵарамза 28 рзы акьыԥхь абеит агазеҭ «Республика Абхазиа» изаамҭанытәу аҭыжьымҭа. Уаҟа аԥхьаҩ идыргалоит Аԥсны аекономикеи аполитикеи ауаажәларратә ԥсҭазаареи ирызку ажәабжьқәа. Хаҭала иааиуа ашықәсазы аусуратә календарь ашьақәырӷәӷәара, Аԥсны ацитрустә аалыҵ иадҳәалоу ауадаҩрақәа, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла 90 шықәса ахыҵра иазку астатиа уҳәа убас егьырҭгьы. Риҵатәи амилаҭ реликттә парк анапхгара адырра ҟарҵоит ԥхынҷкәынмза 1 инаркны ҳазҭало ашықәс ажьырныҳәамза 31-нӡа апарк аҩныҵҟа аԥсыӡкра азин шыҟам. Иара убасгьы ашықәс ҿыц аламҭалаз аԥсаҵлақәа хҵәаны аныҳәа арԥшӡаразы аҩныҟа иугар ҟалаӡом. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, абҵарамза 29 рзы инаалак аалакны шәшьахылоит, уахынла ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, ашьхарахь асы. Ҽынла амш бзиоуп, уахынла градуск иҵаауеит, 4 градуск иԥхаррахоит, ҽынла 7-12 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 15 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.